help me when my life is in a rut? Or I just need love, someone I can trust, someone who can help me when my life is in a rut. When my life is in a rut. When my life is in a rut. When my life is in a rut, yeah. Love. And I just turned 25. I'm thanking God every single day I'm alive. Cause this year a whole lot of people died, a whole lot of change happened, a whole lot of people cried. Yeah, and I just turned 25. I need a drink less and a lemon. Name my pride. I need to kill stress, all these bitches I try. I need to be the best, get some money on the side. Whoa, oh yeah, yeah. Whoa, oh yeah, yeah. Whoa, look, oh yeah, yeah. Whoa, oh yeah, yeah. Yeah, I got a problem when I drink, but still I can really give a fuck what you think. Let you let me get the pink and just fuck you by the sink. These are thoughts that I think I'ma pop before you blink. No, no, it's polo. Take photos, or go. I know as of late I've been really crazy, but you don't really know what I deal with on the daily. Part of myself really tends to hate me. No wonder no girl really ever wanna date me. I feel sometimes I'ma be alone when I'm fucking 80. No ifs, ands, buts, some babies. But I just turned 25. I'm thanking God every single day I'm alive. Cause this year a whole lot of people died, a whole lot of change happened, a whole lot of people cried, whole lot. Siemaneczko, w końcu mogliśmy zobaczyć się na boisku, ponieważ no jak wiecie w ostatnim czasie i przez warunki pogodowe i też trochę przez mikrocykl, ponieważ 3 mecze w jednym tygodniu były, to nie pozwalało zbytnio na robienie czegoś dodatkowego typowo na boisku, ponieważ zazwyczaj coś dodatkowego robiłem na siłowni albo regenerowałem się do tego, żeby jednak być jak najlepiej przygotowany do spotkania, no bo nie ma co się oszukiwać, no czy to sparring, czy mecz ligowy, no to jednak to jest dalej mecz i to się chce wygrywać, to się chce jak najlepiej grać i to też jest taki największy wysiłek z tego wszystkiego, więc tego boiska było zdecydowanie mniej lub nie było go wcale. A teraz znowu do tego wracam, mam też już bardziej poukładany jest ten mikrocykl, aczkolwiek w tym znowu jest taka zmiana, ponieważ w dniu dzisiejszym, dzisiaj mamy wtorek, wczoraj był poniedziałek i sobie byłem właśnie i dodatkowo na boisku. I mieliśmy z drużyną taką, no naszą siłownię, w sumie ten taki trening na hali z trenerem od sztuk walki i ja jeszcze dodatkowo w domu ogarnąłem sobie prewencję, ale tej prewencji już wam nie pokazywałem, bo myślę, że tym już troszeczkę moglibyście żygać z tego powodu, że tego strasznie dużo w ostatnim czasie się pojawiało i to oczywiście będzie się dalej pojawiać, ale pomyślałem, że w tym materiale już odpuścimy ten temat, bo tego było dużo i siłownia i tutaj prewencja w domu, takie rzeczy, więc stwierdziłem, że już odstawimy ten temat, a mam nadzieję, że jeszcze w tym materiale zobaczymy się na boisku, ale o tym wam jeszcze powiem. Dzisiaj gramy mecz, tym razem na wyjeździe, ponieważ jedziemy do Szamotu i tam gramy ze Spartą Szamotuły, więc do was pewnie odezwę się raczej nie po meczu, a następnego dnia, czyli w środę, z tego względu, że możliwe, że po 22, 23 jakoś tak wrócę, więc no już pewnie nie będę miał ochoty brać kamery i coś mówić, tylko zajmę się swoimi sprawami, regeneracją, tym, żeby dobrze zjeść i kłaść się do łóżka, a na następny dzień, żeby znowu wrócić do pracy. W sumie do tej pracy zaraz wam powiem, jakiej co chciał zrobić, ponieważ chciałem wrócić do tego poniedziałku, bo teraz w poniedziałek byłem na boisku i to był właśnie taki lżejszy trening, w którym chciałem sobie też przetestować to jedno ćwiczenie, co uderzałem na bramkę. Wiadomo, to jest bardzo proste, tu nie trzeba jakiejś dużej filozofii, ale w środę prawdopodobnie to ćwiczenie będę głównie używał na treningu, czyli takie zwykłe wypuszczenie i celowanie w dany punkt, czyli na przykład po długim słupku strzał i ustawianie tej stopy, żeby to jak najlepiej wychodziło, bo to oczywiście chodzi o tą powtarzalność, o to takie rzemiosło w tym wszystkim. Teraz mentalność mam, wyczytam, więc też to jeszcze się wszystko coraz bardziej buduje, bo Kobe Bryant tam właśnie, świętej pamięci Kobe Bryant, wspominał o tym, jak ciężko pracował, ile musiał rzutów oddać, 1000 rzutów, aby ten jeden podczas meczu mu wchodził i dla niego też to było normalne, dla ludzi z zewnątrz było to takie, że to był na przykład złoty rzut, ponieważ
ponieważ na końcówce meczu on na przykład rzuca za 3 punkty, a on mówi, że to jest jeden z tego 1000, który akurat kolejny był celny, więc to też takie ciekawe spostrzeżenie. I mówię, jestem właśnie naładowany na to, więc będę planował sobie wziąć większą ilość piłek i po prostu ładować, żeby nie wiem, ze 100, z 200 strzałów, coś takiego mam zamiar zrobić. I to tak naprawdę będzie tyle. Zobaczymy też co dalej, ponieważ ten mikrocykl taki mam znowu, który się na bieżąco zmienia. Są też plany na wyjazd na trening do Poznania, ponieważ też bym chciał się z trenerem zobaczyć, z tego względu, że wiecie, pracuję cały czas z tą rozpiską, którą dostaję. Jestem też na bieżąco w kontakcie i zmieniamy różne rzeczy, czyli wiecie, jak właśnie mikrocykl teraz się zmienia, że we wtorek gramy, no to trochę treningów musi się pozmieniać, ale też uważamy, że dobrze byłoby się po pewnym czasie teraz spotkać. To bodajże zaczynam teraz 3. tydzień treningowy z tą rozpiską, spotkać się, żeby trener też zobaczył, jak wykonuję te ćwiczenia, żebyśmy sobie wspólny trening zrobili. On by też wiedział, czy może coś jeszcze do mnie tutaj dołożyć, żeby było jeszcze ciężej, czy może coś odłożyć, bo na dany element jest czegoś za dużo. To właśnie jest ta też analiza tego wszystkiego. I w dniu dzisiejszym mecz, jednak jeszcze jedna sprawa, ponieważ do południa byłem na pewnych badaniach, w pewnym miejscu, troszeczkę kilometrów od domu. Ja wam już mówiłem, nie chcę się tym zbytnio chwalić, ponieważ to działa na mnie, na moją rodzinę i no wiecie, dając namiary na jakąś tam osobę, inni mogą się do niej odzywać i to też by zamykało pewne horyzonty i pewnymi rzeczami po prostu się nie dzieli z tego względu, że jak macie jakieś asy w rękawie, no to zostawiacie na to, żeby zostać lepszymi zawodnikami, czy lepszymi też ludźmi. Aczkolwiek z pewnymi rzeczami, co się da, no to jak wiecie, staram się z wami podzielić, przekazywać to doświadczenie i tak działam, ale mówię, są też rzeczy, które po prostu muszą zostać, bo no na przykład w tym przypadku by był problem, żeby się dostać, jakby wiecie, kanał jeszcze bardziej urósł w siłę, więcej osób by się dowiedziało o tym, no to by to tak wiecie, tak by to poszło, jeden drugiemu by powiedział i by się wszystkie terminy porozchodziły. Ale byłem właśnie na takich badaniach i wy możecie o tym wiedzieć z tego względu, że mówiłem wam już wcześniej o tym, jak jechałem z tymi problemami z przeponą. Wtedy się dowiedziałem właśnie, że są problemy z przeponą i w poprzednim sezonie, ponieważ teraz nam się trochę zwiększyła ta liczba osób, aczkolwiek ja co jakiś czas to powtarzam, bo też was chcę te nowe osoby szczególnie uświadomić o tym, co tam było, czyli były problemy z przeponą. Miałem 2 blokady i z tego powodu miałem problemy i z krążeniem, czyli nawet takie wchodzenie po schodach sprawiało mi problem, puchły mi strasznie nogi wtedy, no to co dopiero mówić o graniu 90 minut na boisku. No i plus wydolnościowe rzeczy, oddechowo się zdecydowanie gorzej czułem. W tym okresie teraz przygotowawczym ciężko mi było stwierdzić, czy z tą przeponą jest teraz coś lepiej, czy jest gorzej, z tego względu, że wiecie, no ja czuję, że pracuję mocniej, ale ciężko właśnie mi to ocenić, bo w tamtym sezonie było już ciężko przez cały sezon, tu pracujemy mocniej, ja też pracuję indywidualnie, no i to mówię, ciężko jest mi to ocenić, czy tu jest jakiś problem ze mną, że ja jestem za słaby fizycznie, aczkolwiek właśnie patrząc na to, co ja pracuję, uważam, że powinno być lepiej i właśnie dzisiaj się okazało, że jest kolejna rzecz, która może na to wpływać, która wpływa na to po prostu, bo te diagnozy, które są postawiane, jak na razie wszystkie są 100% trafne i ja w każde następne diagnozy jak najbardziej jestem w stanie wierzyć, no bo skoro ta osoba mi pomaga, no to muszę też jej w pełni zaufać. No więc sytuacja wygląda następująco, nie wiem, czy mogłem dać to w tytuł, może już jest to w tytule i wiecie, o co chodzi, a może jakoś tu muszę to wypikać albo coś, jak o tym powiem, bo nie wiem w sumie, jak już jest teraz na tym YouTubie, wiem, że wcześniej były o to problemy, ale przeszedłem COVID-a, właśnie dostałem taką tam informację, że ten COVID już przeze mnie przeleciał, ale zostawił troszeczkę problemów w środku, wewnątrz mojego organizmu i mam strasznie osłabioną odporność, więc muszę teraz na siebie zdecydowanie uważać i będziemy musieli tą odporność podnieść. Już jest na to plan, muszę też zrobić pewne badania i w związku z tym spustoszeniem, które zrobił COVID, dalej są takie problemy związane i trochę z krążeniem, i trochę z wydolnością, więc również to mogę odczuwać, więc tu mi też daje to odpowiedź, że z przeponami jest oczywiście wszystko dobrze, z przeponą i z tymi blokadami, które były, już wszystko się tam wyjaśniło, więc z tym jest dobrze, ale widocznie ja nie mogłem odczuć tego skoku, że te blokady mnie puściły, ponieważ przyszła mi druga rzecz, czyli sprawy związane z tym COVID-em. Ja tak naprawdę kojarzę, że były takie 2 dni,
które miałem, że gorzej się poczułem, tak ciepło, zimno mi się może zrobiło, czy w łóżku musiałem poleżeć, to takie 2 dni i to tak naprawdę było tyle. No i jak się okazuje, to ten COVID to taka mocniejsza grypa, która na zewnątrz może nie dawać takich oznak, a wewnątrz naszego organizmu może troszeczkę namieszać i my teraz tego na przykład aż tak nie odczuwamy, jak ja na przykład z katarem mam trochę takie problemy, ale to wiecie, no idzie normalnie funkcjonować, idzie żyć, aczkolwiek mówię, wydolnościowo zauważyłem jakieś braki, no przy sporcie to jest kluczowe, żeby takie rzeczy wyeliminować, więc ja na pewno to widzę, ale pewnie ktoś, kto nie uprawia tak wyczynowo sportu, może takich rzeczy nie zauważać, nie widzieć żadnych z tym problemów, a wewnątrz organizmu mogą być jakieś problemy, więc to tak pokazuje, jak ten COVID mniej więcej sobie tutaj działa. No i też pokazuje, że mój organizm po prostu dobrze z nim tutaj powalczył, że tylko 1 czy tam 2 dni miałem jakieś takiego osłabienia, a reszta jest dobrze, ale pozostawił to, że mój organizm został tym wymęczony i jest osłabiony. Co do tego COVID-a zastanawiałem się, czy cokolwiek wam tu odpowiadać na to, czy nie, ponieważ możecie być ciekawi moich myśli, ale to może być tak, że pewną część osób może to podzielić, ponieważ niektórzy są tak zafiksowani na temat tego wszystkiego, co się dzieje, są tak wystraszeni, że mogą pomyśleć, że jestem jakiś nienormalny, że załóżmy normalnie funkcjonuję, czy coś, czy chodzę, nie wiem, bez maseczki na ulicy, ponieważ nawet miałem jedną taką sytuację, że mijałem się z jednym dziadkiem i właśnie zwrócił mi uwagę, ty gówniarzu, coś tam, więc to jest bardzo słabe zachowanie i to też wielu ludzi podzieliło, no bo czy normalnie ktoś na ulicy, jakbym przechodził, zwracałby się do mnie, ty gówniarzu, czy coś w tym stylu? No raczej nie, a ja po prostu normalnie przechodziłem jak człowiek, to była zwykła czynność, tylko bez tej szmaty na twarzy oczywiście. Więc kto jest troszeczkę bardziej świadomy, kto myśli głową przede wszystkim, bo to wystarczy pomyśleć i popatrzeć na to wszystko, co się dzieje wokół nas, jakie są te decyzje, no to sami możemy sobie pewne teorie tutaj wysnuć na ten temat i stwierdzić, że no trzeba funkcjonować dalej z tym wszystkim, nie mamy na to na ten moment żadnego wpływu, bo to myślę, że to by musiało być takie główne zjednoczenie, ale uwierzcie mi, trzeba pozytywnie myśleć w tej całej sytuacji i będzie taki moment, że jeszcze z tego wszyscy będziemy się cieszyć, nie z tej sytuacji, co się obecnie dzieje na świecie, bo to jest chore, ale z tego, że po prostu wygramy z tym wszystkim i takiej myśli trzeba być i będziemy naprawdę uradowani, że to wszystko przeszło, bo mówię, no to są takie rzeczy, o których nawet już nie zdajemy sobie sprawy, co się kryje za tym wszystkim, jakie są cele tego wirusa. Trochę byłem przez pewien czas zagłębiony w ten temat, ale to wiecie, to już teraz nie ma sensu zbytnio o tym tu dyskutować, bo też nie na tym mi zależy, tylko wam mówię, żebyście sobie to sami przemyśleli, jeśli się obawiacie tego wszystkiego, jeśli boicie się tego wirusa, że no to jest po prostu grypa, to jest kolejna grypa, to jest tak, jakbyście zachorowali na normalną grypę, tylko ta na przykład jest trochę mocniejsza, jedni na nią zachorują, jedni nie, jednych to przejdzie w taki sposób, jednych w taki i to jest coś zupełnie normalnego, choroby się pojawiają tak jak się w sumie pojawiały cały czas, tylko nie robiło się z tego wszystkiego takiego szumu, a w prosty sposób mogę wam powiedzieć, że jeśli byśmy nie mieli telewizorów, internetu, no to nawet byśmy się nie dowiedzieli pewnie, że coś takiego jak COVID jest, tylko by wszyscy sobie myśleli, że no to jest jakieś kolejne po prostu przeziębienie, czy coś takiego. W taki sposób sobie to przemyślcie, bo myślę, że to jest najprostszy sposób, a już patrząc na te obostrzenia i to wszystko, co się dzieje, no to tak naprawdę tyle z tych takich covidowych spraw. Mówię, ja tutaj nie chcę grać jakiegoś speca, jakiegoś szefa, po prostu wam mówię o moich przemyśleniach, możecie się z tym zgadzać, możecie się nie zgadzać, ja to jak najbardziej rozumiem, nie chcę się już więcej nad tym rozwodzić, bo myślę, że to nie ma najmniejszego sensu. No i cieszę się, że na tym wyjeździe okazało się, że może nie cieszę się, że okazało się, że mam jakieś problemy z tą wydolnością i tak dalej, ale że kolejny raz dochodzimy trafnie do rzeczy, że coś się dzieje, że te rzeczy, które mi się przytrafiają, mniej więcej wiadomo, z czego się tutaj biorą. No i możemy nad tym pracować i teraz tak naprawdę mówię, ogarnąć te badania, później tam jeszcze się skontaktować o ilość danych rzeczy, które mam brać i tak naprawdę no dalej myślę pozytywnie. No przypominam wam o tym 4. punkcie, mocno wchodzę w sezon, co jest na mojej tablicy celów. No i do rozpoczęcia, no bo to tam 7-8 marzec chyba rozpoczynamy ligę, jeszcze troszeczkę jest. Ja dalej pracuję, dalej robię swoją robotę,
Po części z tyłu głowy mam takie trochę rozluźnienie, taki spokój tym, że właśnie jakiś problem jest teraz rozwiązywany, że nie ma tak, że ja trenuję, biegam na przykład w lesie, co biegałem, przygotowywuję się cały czas, ale wtedy na przykład w lesie typowo kondycyjnie, a wchodzę na boisko i no nie wiem, no tak nie mogę tego poczuć, że wiecie, że ja naprawdę trenowałem, mam wrażenie, że ktoś, kto obok mnie biega, gdzie za dużo dodatkowych rzeczy na pewno nie robi, ma mniej więcej tyle siły co ja. Tak ja mam takie wrażenia i takie odczucia czasami z boiska i uważam, że tak nie powinno być i tu się okazuje, że jest jakiś powód, dlaczego tak mogę odczuwać i dlatego mam właśnie taki spokój trochę z tyłu głowy, że ta sprawa jest po części wyjaśniona w taki sposób, że wiadomo, że trzeba z tym zadziałać i w jaki sposób, ale czy będzie załatwiona, no to wiadomo, czas tutaj pokaże. No i się znowu rozgadałem, jak wlecieliśmy w jakieś tematy, no to tutaj to wszystko leci i się mówi i tak ten czas tutaj zlatuje. Zaraz będzie trzeba sobie zgrzać obiadek, ponieważ wróciliśmy wcześniej niż myślałem. Miałem przygotowane tam jedzonko jeszcze w pudełku, jakbym miał zjeść jeszcze w podróży, ponieważ mogło mi się to przedłużyć, ta cała wizyta, ale na szczęście wszystko normalnie, więc obiadek normalnie będzie zjedzony, a następnie będzie wyjazd na mecz, więc my prawdopodobnie będziemy się słyszeć w środę i mam nadzieję, że również zobaczycie już materiał z boiska, gdzie tam naprawdę będzie ładunek, nie? Będzie po prostu uderzane czym mocniej, czym lżej, ale byleby celować i ta powtarzalność, ta pamięć mięśniowa ją trenować, że ja chcę strzelić tam. Ja mam taki problem na przykład w tych strzałach po długim, to wam już wspominałem raz, może 2 razy, ja często różne rzeczy wspominam, w sumie jak teraz mówię, że wspominałem, to tak sobie mówię, no to się powtarzało, się tak mówię, wspominałem to, wspominałem tamto, no ale nawiązuję do tych starszych materiałów i na pewno było coś takiego, że mówiłem wam, że ten strzał po długim jest taki dla mnie problematyczny, ponieważ no nie mogę dobrze, wiecie, czasem siada naprawdę, ale czasem to jest tak, że 3-4 pod rząd tak typowo, coś jest nie tak, albo to ułożenie ciała, albo ta stopa, coś mi schodzi i ta piłka wylatuje. No a w meczu, jak wiemy, jest jedna, czasem będzie 5 sytuacji, też tak może być, ale czasem będzie jedna i tą jedną trzeba będzie skończyć, dlatego się robi właśnie tą powtarzalność. Lecę odgrzewać obiad, słyszymy się w środę. Mam nadzieję, że po wygranym meczu, na pewno po walce, to na pewno. Tak jak mówiłem, widzimy się i słyszymy następnego dnia, czyli środa. Wczoraj graliśmy sparring i ten sparring zakończył się wynikiem 10-0. Graliśmy z piątoligową Spartą Szamotuły. I no tutaj przechodząc do tych lig, ponieważ tam się taka mała konwersacja w komentarzach zaczęła, że 5. liga to okręgówka, coś tam, no to nie wiem jak to w innych województwach, ale wychodzi na to, że się różni w każdym województwie to oznaczenie, nie wiem czym to jest spowodowane, wcześniej to było, wcześniej nie było, jakoś tak. Ale u nas 5. liga, no to jest jakby ta międzyokręgowa, chyba wcześniej nazywała się międzyokręgowa. I to jest tak, że macie 4. ligę i po 4. lidze jest właśnie ta 5. liga, która wcześniej nazywała się międzyokręgowa, więc w niektórych województwach może to nazywać się międzyokręgowa, u nas nazywa się 5. liga. Oczywiście ten mecz wygraliśmy 10-0, jakbyśmy przegrali 10-0, to naprawdę to by było straszne, jak z 5. ligą trzecioligowy zespół by przegrał 10-0, więc tutaj chyba nie było innej opcji. Możecie się zastanawiać, dlaczego taki wysoki wynik. No taki wysoki wynik wziął się z takiej trochę też uważam specyficznej gry przeciwnika, ponieważ stali oni na linii środkowej boiska swoim środkiem obrony. Cała linia obronna stała na linii środkowej i mieli kilka skoków pressingowych, ale tak to raczej pasywnie grali i to było strasznie dziwne, ponieważ jedna dłuższa piłka i naprawdę robiły się kłopoty. No i wiecie, no do nie wiem, 2., 3. bramki jeszcze rozumiem taką taktykę, ale później no to albo bym siadał wysoko, albo bym coś zmienił, żeby nie wiem, obniżyć i zacząć troszeczkę inną grę, jakimś innym stylem próbować, a oni dalej robili swoje i tak to się skończyło, że do końca meczu praktycznie tak próbowali grać. Zresztą no już chyba po 5., 6. bramce widać było takie u nich zażenowanie, takie osłabienie, że dostają już dosyć mocno w tyłek. Coś po części o tym wiem, ponieważ w tym sezonie zdarzyło nam się może nie taki wynik, ale przegrywaliśmy mecze po jeden był na pewno 7
7-0, czy były jakieś no 5-6-0, też były takie, które przegraliśmy w trzeciej lidze, więc wiem coś o tym, wiem o tej bezradności takiej, jak nie idzie nic zrobić i po części znam to uczucie, więc może nie, że nie dziwię się, bo w takich sytuacjach dalej trzeba pracować nad tą głową, żeby i tak walczyć, nieważne czy będzie 5-0, no to jako zawodnik, jako indywidualność trzeba wtedy walczyć i tak dalej o swoje, przy tym ciągnąć drużynę, pokazywać, że dalej walczymy, że nawet jak mamy już takim wynikiem przegrać, to chociaż pokażmy wolę walki i próbujmy, a sami wiemy, że różne rzeczy się dzieją, chociażby tak jak kiedyś ta remontada Barcelony z PSG, ponieważ wczoraj grało PSG z Barceloną, gdzie no niestety już Barcelona no potrzebuje chyba sporo czasu teraz na to, żeby się odbudować. Jeśli się zastanawiacie, no to jestem fanem Barcelony i kibicuję temu klubowi. I no smutno się trochę patrzy. Cieszę się, że żyję też w tej erze, w której była tiki-taka i mogłem to oglądać, gdzie w środku pola Xavi i Iniesta dyrygowali, z przodu był właśnie Messi, też był David Villa. To naprawdę to był niesamowity futbol, co oni grali i taki styl myślę, że mi najbardziej siedzi, ponieważ ja lubię grę piłką, lubię gdy zawodnicy między sobą wymieniają podania, czasem 1-2 kontakty. Fajne są oczywiście takie akcje, jak na przykład Messi zrobi, poprowadzicie piłkę, ale to wszystko miało swój sens, czyli było trochę wymieniania tą piłką między sobą, nagle podanie na przykład do Messiego i Messi mógł się bawić i robić co chce, ponieważ zespół mu na to pozwalał. Zresztą w każdym klubie dostaniecie pewną swobodę, jeśli wasze działania będą skuteczne i jeśli 5 razy wam coś będzie wychodzić, raz nie wyjdzie, no to i tak zawodnicy będą wam częściej podawać, będą was obsługiwać, będą wiedzieli, że mogą na was grać i na was liczyć w meczach, więc ja dążę też do bycia taką postacią na boisku, żeby brać ciężar gry na siebie i żeby to konstruować. Na razie może nie jest to w jakimś dużym stopniu, bo też te problemy z siłami po części, ale też ta głowa musi się przeprogramować, ponieważ wcześniej w Lechu też raczej byłem takim cichym zawodnikiem na boisku i bardziej wiecie, grałem piłką, 1-2 kontakty, czasem zrobiłem jakąś akcję, jakąś sztuczkę, ale raczej to było takie proste granie, 1-2 kontakty, bo wiedziałem, że to jest najskuteczniejsze i z tego jak najwięcej korzystałem. Mówię wam tutaj o sparingu między 3. a 5. ligą, a wyjeżdżamy na mecz Ligi Mistrzów, więc ciekawe tutaj rzeczy dochodzą, ale wracając do tego spotkania, to zdobyłem 3 bramki, miałem 3 asysty, więc tak sobie to nazwałem, taki hat-trick chyba kanadyjski, mógłbym to tak powiedzieć. No ale wiecie, tu nie ma się zbytnio czym podniecać, bo trzecia liga zweryfikuje, trzecia liga pokaże i żeby chociażby punktować w tej trzeciej lidze, to będzie uważam wzorowo i wtedy będzie można się z takich rzeczy cieszyć. Oczywiście musimy też czerpać radość z tych zwycięstw, choć wiadomo, no tutaj 10-0 to też przeciwnik nie pokazał za dużego poziomu, ale musimy też czerpać z tego radość, ponieważ wiecie, no tamten sezon to 2 remisy, reszta to porażki, więc no nie mieliśmy żadnego zwycięstwa. Tutaj gramy ze słabszymi drużynami, ponieważ niższe ligi, ale możemy po części nabrać tej takiej pewności siebie, nabrać tego, jak to jest wygrywać, żeby to potem przełożyć na 3. ligę i mam nadzieję, że w tym sezonie to się właśnie na to przełoży, że kilka meczów po 3 punkty zdobędziemy. Więc jest po części taka mała satysfakcja z tego, że punktuję, ponieważ tak jak wam mówiłem we wcześniejszych przygotowaniach do sezonu, raczej nie punktowałem w sparingach, a tutaj się to zaczęło. Już nieważne jakie ligi, ale mówię, że jest po części ta satysfakcja, ale nie ma co się tym podniecać, po prostu to jest taka formalność, żeby to zrobić i tyle. Jakbym tutaj nie punktował w tych meczach, no to można by się zastanawiać, co się ze mną dzieje, ale chociaż to, że właśnie punktuję i wiecie, takie mecze to też nawet jak gracie ze słabszymi przeciwnikami, no
no piłka pokazuje, że też to nie zawsze jest proste, żeby taki mecz wygrać i jednak też można by mieć wywalone czy coś. Ja raczej starałem się cały czas podchodzić do tego tak jak na każdym meczu i to też uważam, że w takich meczach głowę się trenuje do tego, że macie tą wolę zwycięstwa i nieważne z kim wy tam będziecie grać, dalej tak samo idziecie zaparte na bramki i tak dalej, ponieważ ja to miałem i też czuję, że właśnie te mecze dają mi takie... Wiecie, tak jak wcześniej miałem przemyślenia na boisku, to ja raczej, no nie wiem, no nie myślałem w tej trzeciej lidze o zdobywaniu bramek. Ja po prostu tam, no wiecie, biegałem i chciałem zrobić coś dobrego w tym meczu, żeby to było coś dobrego. Oczywiście bramka by była czymś dobrym, ale czasem, nie wiem, ominięcie jednego zawodnika to dla mnie już było coś, że to będzie dobrze. A teraz na tych meczach jest właśnie coś takiego, że czekam na tą pierwszą bramkę, w sensie wypracowuję sobie, staram się wypracować albo sytuację komuś podając, albo szukając sobie miejsca w polu karnym, aby zdobyć tą bramkę też bardziej pazernie. Uważam, że idę w to pole karne i po na przykład zdobytej pierwszej bramce ja już myślę o tym, że albo żeby zdobyć kolejną bramkę, albo żeby była asysta i to myślę, że też u mnie zaczyna wytwarzać te sparingi, wytwarzać coś takiego, że no mam większą pazerność na to, żeby znaleźć się w tym polu karnym, żeby uderzyć. Brakuje mi jeszcze może uderzeń zza pola karnego, ale raczej w takich spotkaniach nie ma takich... Tu akurat były takie czyste sytuacje, gdzie można było zagrać koledze na wybiegnięcie, mógł sam na sam wyjść lub do pustej bramki, więc tu nie było sensu zbytnio uderzać zza pola karnego, ale no ja wspominałem, że ja mam z tym problemy, z taką pazernością właśnie, z pazernością, by uderzać, by strzelać te gole. I tego jak najbardziej brakowało, po części brakuje, bo mówię, trzecia liga będzie weryfikować, ale tu czuję, że takie są pewne zmiany, co w głowie, że jest ta większa pazerność na to, by punktować. No ale żeby też punktować, to trzeba oczywiście trafiać w tą bramkę, dlatego zaraz będziemy się wybierać na boisko. Ja ogólnie też w tym meczu miałem taką sytuację, gdzie zdałem sobie sprawę, że czasem trudniejsze jest to, jak macie pustą bramkę przed sobą, na przykład z takiego 16 metra, niż jak jest na niej bramkarz, bo miałem właśnie pierwszą bramkę, którą zdobyliśmy, miałem taką sytuację, że dostałem fajną piłę za linię obrony od środkowego obrońcy, bramkarz na mnie wybiegał, biegliśmy równo i sobie nad nim podciąłem, przyjąłem ją i miałem przed sobą bramkę, mogłem w sumie do niej pobiec, a uderzyłem takie, wiecie, podanie wewnętrzną częścią stopy i piłka też trochę była zmrożona, oczywiście to mnie nie tłumaczy, ale była troszeczkę zmrożona, tak ją uderzyłem i tak, wiecie, tak ona leci, mówię, o kurczę, i ona tak chyba w boczną siatkę uderzyła w bramce, więc no jakbym tego nie trafił, to naprawdę to by była tragedia, że tak powiem. Oczywiście bym grał dalej, tu się nic nie zmienia, bo mówię, tego już mnie uczy coraz bardziej ta piłka i tego ja sam też się uczę, że nawet nieważne co ja bym tragicznego nie zrobił na tym boisku, mecz toczy się dalej i jeszcze wiele można na nim zrobić, ale mówię, takie przemyślenie po tym przeszło, że no taka sytuacja potrafi być trudniejsza niż właśnie takie coś, że macie bramkarza czy nawet kilku obrońców i uderzacie z jakiejś przysłony, bo mówię, to jednak wszyscy na was patrzą, że musicie zdobyć gola, no i oczywiście ten gol musi być, ale była taka nutka, wiecie, takiego ryzyka, takie mnie dreszcze lekkie przeszły, jak ta piłka leci, mówię, gdzie ona zmierza, tak wiecie, skręca w bok, zamiast tak w środek bramki wlatywać. Ale no dobrze, akcja była skończona, więc nie mówię, że to był przypadek, bo tak się nie mówi, po prostu tak chciałem i tyle. No i wybieramy się na boisko, mam dzisiaj w planach, żeby było dużo uderzeń, zobaczę jak z intensywnością jeszcze, gdy będę na boisku, ale raczej żeby to było tak, że będę miał dużo piłek, leciutkie wysunięcie i będę właśnie w różne sobie punkty, różne sektory celował z jednej, z drugiej nogi, to co uważam, że właśnie w meczu najbardziej mi się przyda i żeby robić tą powtarzalność, układanie tej stopy, układanie też ciała, bo to też ma znaczenie i nad tym będę pracował. Na dzisiejszy jeszcze plan jest siłownia, tam mam do zrobienia górę plus prewencję, a w dniu jutrzejszym jest w planach wybierać się do Poznania na właśnie trening z trenerem Armando, ponieważ dawno się nie widzieliśmy,
a wam nie wiem, czy wspominałem, czy nie, chyba wam wspominałem, nie wiem, mogę się pogubić, to może w skrócie tylko, że właśnie, żeby zobaczyć się po czasie, żeby trener też mnie mógł zobaczyć, jak wyglądam i czy mamy coś dołożyć, czy odjąć. Chyba o tym mówiłem, więc nie będę już tego powtarzał, tak mi się wydaje, że do was to mówiłem. Ale to już pewnie będzie następny materiał, więc tak daleko nie wybiegamy. Zobaczę, czy dzisiaj zobaczymy się jeszcze na siłowni, więc o wszystkim was będę informował jeszcze w tym materiale, ponieważ tej siłowni na górę też było dużo, tej prewencji było dużo, więc jeśli będzie dosyć obszerny materiał z tym boiskiem i z tym, co do was tutaj mówiłem, bo też może być o tym zdrowiu trochę mówiłem, więc ten materiał może wyjść trochę dłuższy, a też nie chcę z nimi przesadzać, żeby one nie były nie wiadomo jak długie, choć i tak jestem pod wrażeniem, że tyle osób mnie w ostatnim czasie ogląda, bardzo za to dziękuję, ale też są materiały, w których wiecie, ja dużo mówię, bo ja rozumiem, że materiały są oglądane, w których naprawdę dużo się dzieje, ale praktycznie jest taka sama cały czas frekwencja, nawet jak w materiale większość to jest moja rozmowa z wami, to co wam chcę przekazać, to co wam mówię, co się u mnie dzieje i to jest dla mnie takie trochę niesamowite, że tak liczna część osób tego wszystkiego słucha i nie jest tylko dlatego, że coś się dzieje, jakiś obraz, czy będziemy robić kręcenie kołem fortuny, do jakiego klubu będę się wybierał, czy coś w tym stylu, tylko słuchacie takich, myślę, że czasem wiadomo, jakichś śmieszniejszych rzeczy, czasem czegoś poważniejszego i jakichś takich tematów, które mogą też przekazywać moje mniejsze doświadczenie tutaj i to mnie bardzo cieszy. Zresztą wiadomości też na Instagramie coraz więcej dostaję od was z jakimiś podziękowaniami. Wiadomo, nie ma co za dużo tu słodzić, ale jest to budujące, ja wiem co mam robić, ja wiem, że robię swoje i dalej po prostu z tym cisnę, a wy jesteście przy mnie i za to wam bardzo chciałbym podziękować. Dobra, już kończymy to i lecimy na boisko.
przed wyjściem na siłownię montowałem sobie jeszcze ten materiał i widziałem, że jest dosyć obszerny, więc nie dodawałem tutaj siłowni, bo Wam mówiłem, że ostatnio jest tego dosyć dużo, więc jeden materiał przerwy myślę, że dobrze zrobi. Więcej było teraz boiska, głównie było boisko, więc bardzo mnie to cieszy. No mówię ciszej, ponieważ właśnie wróciłem niedawno i jest późniejsza godzina, dlatego mnie troszeczkę ciszej pewnie będziecie słyszeć. No i tak tylko przechodząc do tego treningu, jak byłem na tej siłowni i ogólnie do tego całego dnia, czyli boisko, później właśnie siłownia, to no, czuję takie, mówię, to moje takie lekkie spełnienie i tą radość, tą drogą po prostu, że zapominam o tym, gdzie ja jestem, czy jestem w trzeciej lidze, chciałem być, już wiecie, na jakichś topowych ligach, a właśnie o tym się zapomina i po prostu skupiacie się na tym, żeby robić to, co macie zrobić jak najlepiej i cieszyć się tą drogą, to przede wszystkim cieszyć się, mieć pasję w tym wszystkim i czerpać radość, nie zwracać też uwagi na kwestie finansowe, one też są oczywiście po części ważne, ale właśnie w tym momencie, jak jest trening, mówię Wam, czujcie tą robotę, nie wiem, jak jestem na siłowni, słuchaweczki, dobra muzyka, dobry trening na boisku, skupienie na tym, w myślach sobie różne rzeczy tworzyć i właśnie pracować jak najlepiej potrafimy. No dobry dzień. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Ja jutro wybieram się do Poznania, czyli Wy będziecie widzieć to w następnym materiale, a ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, dobrej nocy, siemaneczko.